segir Kolmi? Jú, pappi er í honum. Hann er í mála. Pappi er blessað. Hæ, pappi. Hæ. Hey, Brynja! Dagur!
Patrik! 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 Ofar!
Jæja, góðan daginn kæru áhorfendur. Og það er sunnudagur á IA TV vellinum hérna á Norðurálsmótinu. Og það er Skagalið að mæta svæðið hérna. Og þá tökum við fram spariskóna og lýsum eins og hefðum samkvæmt skulum segja. Það er að þessu sinni Keflavík 5 gegn IA 7 í riðli ED2. Blíðskapa veður, sól og blíða eins og svo oft reyndar á lokadegi Norðurálsmótsins. Búin að fá alls konar veður helgina en það virðist alltaf enda með góð veðri sem er frábært og upplifun fólks á mótinu litast oft af lokadeginum. En Keflavík 5 fengum við nú að sjá hérna í gær nokkrum sinnum á IATV vellinum en þetta er fyrsta sinn sem við fáum að sjá Skagalið IA 7 koma hérna á IATV völlin. Sjáum að Skagamenn eru klárir í slaginn. En við verðum sem sagt hérna í beinni í allan dag. Loka leikurinn er klukkan 15:45. Þetta mót stendur alveg til 4. Og við munum fylgja þessu eftir allan tíman eins og við höfum gert bæði í gær og í fyrradag. Lendur endar í smá vandræðum með netmálinn hjá okkur í gær á tímabili en þannig að það duttu nokkrir leikir út. Lítið við því að gera svo sem annað en það að við eigum þá leiki á upptöku og við munum reyna eins og við getum að koma þeim inn síðar í dag. Þannig að það ætti allir að geta fundið eitthvað við sitt hæfi. En Skarphéðinn Magnússon, þjálfari Skagamanna, búinn að stilla upp boltanum hérna á miðjunni. Eflaust búið að vera mikið stuð. Sjáum að Skagamenn stilla hérna upp í 1-2-1 og Keflvíkingar ennþá að ráða ráðum sínum en það er í rauninni samkvæmt plani alveg 45 sekúndur í leikinn. Bíða eftir upphafsflautinu hjá tímaverðinu sem er hérna á svæðinu. Já, það er Keflvíkingar sem að hefja leik, sýnist mér. Skagamenn byrja í vörninni. Og þetta er allt orðið klárt og þá er leikurinn bara komin á stað. Það eru Keflvíkingar sem að byrja. Skagamenn fara í pressuna en Keflvíkingar leysa þetta vel. Gríðarleg vinnsla hérna í vörninni og sent fyrir markið. Þetta getur verið hættulegt en þetta reddast. Þeir spila út úr þessu vinstra megin en Keflvíkingar vinna boltan hérna hátt upp á vellinum. Sækja inn á miðuna. Ágætlega gert hjá Keflavík. En Skorribirnir næra trufla á. Síðan kemur sendingin hérna út til hægri en út af. Og þá er það Keflvíkingar sem að spila tilbaka. Þá kemur hápressan hjá IA. Skorri setur hann út af. Keflvíkingar eiga í erfiðleikum með að spila sig í gegn hérna en hér eru þeir að sleppa í gegn. En þeir vinna mjög vel tilbaka. Skagamenn kemur skotið, þetta er varið og náður að koma þessu frá. Þeir eru í smá vandræðum með það. Keflvíkingar ennþá í dauðafæri er skotið rétt fram hjá. Já, Keflvíkingar svona byrja meiri krafti hérna. En við sáum það hérna hjá Skagaliði í gær að þeir voru í vandræðum lengi framan á leik. En unnu 1-0.
mikill karaktersigur þar á ferðinni. Það er einmitt einn af þessum leikjum sem að datt út og kemur inn á YouTube hjá okkur vonandi í dag, en þá kemur Skorri hérna upp hægra megin á fleygiferð, en vörnin góð þarna hjá Stefáni og setur hann vel út af, þannig að Keflvíkingar hafa góðan tíma til þess að ráða ráðum sínum hérna og stilla upp fyrir þetta innspark. Og Skorri ætlar að taka þetta bara sjálfur hérna. Hann kominn inn á völlinn, setur hann fyrir markið og boltinn er hérna laus í teignum, en Keflvíkingar ná að koma þessu frá. Eða var það Skagamaður? Já, það var Áki sem að setta hann út af. Þannig að staðan ennþá 0-0. Þá eru Keflvíkingar ákveða að spila tilbaka á markvörðinn sem má taka hann upp í þessum bolta. Og í rauninni mjög skynsamlegt, kemur meðan, setur hann beint á Skagamenn. En þetta er svona baráttu leikur hérna. Hvorugt lið gefur mikil færi á sér hérna. Og þetta segja menn eru varfærnir, en þá kemur innsparkið, sendingin inn á teiginn, Keflvíkingar í smá vandræðum og boltinn lekur fram hjá markinu. Hver snert hann síðast? Var það, það er hotspinna eða hvað? Sem að, nei, Keflavík á, dómarar hafa dæmt. Og Skagamenn að bakka frá þeim. Þá koma Keflvíkingar. Kemur pressan, Skorri vinnur boltan. Skorri, hann fellur við, ekki dæmt. Og leikurinn heldur áfram. Keflvíkingar með boltan núna hérna í vörninni. Fínasta pressa, Skorri með skot af löngu færi, en þetta er ágætis tilraun, en markmaðurinn ekki í vandræðum með þetta skot. En Skorri er búinn að vinna boltan aftur og hann ætlar að stinga sér hérna í gegn. Þá koma Keflvíkingar, er að sleppa hérna í gegn, en vel skipulagt hérna skaliðið. Þarna var maður til þess að taka við honum þegar hann kom hérna í gegnum fyrstu pressuna. Og þá kemur sendingin, þetta fer í varnarmann. Áki búinn að vinna boltan aftur, setur hann hérna yfir til hægri. Skorri eldir nær hann að halda þessu inn á. Hann nær þessu, glæsilega gert hjá Skorra Birni. Og hann ætlar, nei, þetta er ekki Skorri, þetta er Kolbeinn. Kolbeinn með skot þarna, en aftur ver markvörður Keflvíkinga. Skorri búinn að vinna boltan fyrir IA, en Keflvíkinga vinna hann aftur. Kolbeinn leggur hann tilbaka, ágætlega að spila hérna, sendingin í gegn. Svolítið framalega fyrir Kolbeinn, en það er Stefán sem að hirðir hann upp fyrir Keflavík. En Kolbeinn með fína pressu og hann fellur við í teignum, en biður ekki neitt. Skotið fer í þöguna. Þá getið baka á Sölva. Sölvi setur hann út til vinstri, ætla að skorra, gengur ekki. Fín sending hérna fram og Kolbeinn að sleppa í gegn. Undir mikilli pressu, hann er kominn upp að enda og þetta er fyrsta markið. Frábær sending í gegn hérna frá Sölva. Kolbeinn undir tölverðri pressu, náði að standa af sér pressuna frá, mér syndi það að vera Stefán í Keflavíkurliðinu, og klárar af miklu öryggi. Og staðan 1-0. Fín byrjun á deginum hérna hjá þessu Skagaliði hérna. Og þá reyna Keflvíkingar að svara fyrir sig hérna. Skorri vinnur boltan, Kolbeinn er fyrir framan hann. Skorri fyrir sjálfur, en fín vörn hérna
hjá Keflvíkingum. Skorri tekur sér góðan tíma í þetta núna. Tíminn vinnur með Skagamönnum, má ekki gleyma því, en Skorri fer á stað. Setur hann fyrir markið inn á fjær, Kolbeinn nær ekki til boltans. En sjáum við vinnsluna hérna hjá Skagaliðinu, en þeir eru í smá vandræðum og þarna kemur jöfnunarmarkið hjá Keflavík. Fagna þessu gríðarlega, voru vandræðum með að koma boltanum frá í vörninni, en þetta enda með jöfnunarmarki í rauninni ekkert ósanngjarnt með að við gang leiksins að Keflavík náði markið hérna, en nú er bara spurningin hvort liðið vill þetta meira. Kemur sendingin út til vinstri, Áki missir að boltanum. Skarphéðinn duglegur að stýra sínu liði. Kemur sennilega löng sending hérna eða hvað. Fer hann sjálfur, já, gerir þetta vel. En Kolbeinn pressar á hann, Skorri gerir það síðan og Kolbeinn vinna saman í pressunni hérna, tveir fremstu menn í að. En Stefán vinnur boltan tilbaka og geysist tveina fram. Áki vinnur boltan. En nær ekki að komast fram hjá fyrsta mannin. Hann gefur það ekkert eftir. Hann er að sleppa hérna í gegn Áki á gríðarlegri ferð. En hér er farið aftan í hann, virðist vera. Nei, ekkert dæmt. Og markmaðurinn sópar þetta upp. Þetta á frábær sprettur hjá Áka Junior. En þá koma Keflvíkingar, þeir eru 2-1 hérna, Birkir í dauðafæri og hann bætir við marki fyrir Keflavík fyrirliðin í þessum leik. Og 2-1 fyrir Keflavík. Þetta var vel útfærð skyndisókn hjá Keflavík. Nýttu sér hérna, komist í stöðuna 2-1 hérna. Og, en stórskemmtilegur leikur sem við erum að fá hérna í morgunsárið. Áki sendir hann fram á við. Þeir vörnin reynsar þetta frá. Skorri setur pressuna. Keflvíkingar leysa þetta bara mjög vel og aftur komnir hérna 2-1 móti Sölva. En Skagamenn vinna vel tilbaka og þetta er frábærlega varið. Og hornspyrna væntanlega, já. Þeir eru ekkert að henda mörgum inn í teig, þeir eru yfir. Og fjölgaðir í teignum. Og það bakkar fleiri Skagamenn inn í teig til þess að verjast þessu. Kemur sendingin á nærsvæðið. Birkir fyrirliði með skotið og hann kemur Keflavík 3-1. Það er fyrirliðin er að sína fordæmi hérna, draga liðið áfram þegar á þarf að halda. Og hann taka Skagamenn með því voru einum færri hérna þegar að verið var að reyma skó á eitt leikmannin og Keflvíkingar nýttu sér það. Enginn er annars bróðir í leik. Og Sölvi fram á Skorra, Skorri leggur að stað, hérna hann er með Kolbeinn með sér inn í teignum, Skorri í skotið, þetta fyrir varnarmann, þetta var fínasta skot. En Skagamenn búin að vinna boltan aftur, þeir ætla að reyna að svara fyrir sig hérna, en Keflvíkingar eru gríðarlega grimmir hérna, kunna vel við sig hérna á IATV vellinum, vinna boltan hátt upp á vellinum, kemur skotið, það leggur fram hjá fjær. Og markspyrna. Sölvi fær hann og setur hann upp línuna, en þetta er vel varið. Og vel varist þarna hjá Keflvíkingum. Skorri, hann fær ekki bara af stað, jú, hann fer af stað. Flegi ferð.
Potar honum inn fyrir upp að endamörkunum. Stefán verst þessu og þarf að gefa hotn. Hvað gera Skagamenn nú? Þeir þurfa mark. Langar í mark. Og Skorri sér Sölva hérna vel opinn hérna út á vellinum, reynir sendinguna tilbaka og Sölvi fær hann hérna, kemst fram hjá tveimur eða hvað, nei. Og enn það Birkir, en Áki með frábæra vinnslu hérna tilbaka. Og næra halda boltanum inn á, en þetta er hættulegt. En Áki aftur búinn að vinna boltan, kemur honum fram, Kolbeinn. Nei, þetta aðeins svo langt fyrir hann. Og þá flauta til leiksloka hérna. Keflavík sigrar hennan leik 3-1 í stórskemmtilegu leik þar sem Skagamenn áttu hellinginni og verða eflaust eiga örugglega eftir að marga góða leiki í dag. Við búumst fastlega við því en þökkum ykkur fyrir áhorfið núna og eins og ég segi, það eru of margir leikir eftir til þess að telja þá. En við verðum aftur með beina lýsingu hérna 10:30 þegar IA 8 tekur á móti Víkingi Reykjavík 7 en þangað til að bara biðja ykkur að njóta góða veðursins og þessarar útsendingar. Takk fyrir okkur í bili.
Petter! Stefán, byttu, Stefán. Rúkja hann. Senda hann inn í. Aron, tilbúinn. Áfram! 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 Vinna boltan.
Jæja, þá það sá tími dagsins enn og aftur. Það Skagalið mætt á IA10 völlinn. Það IA 8 gegn Víkingi Reykjavík 7. Hérna framundan Víking 7 held ég að við séum nú búin að sjá nokkru sinnum hérna á IA10 völlunum. Hörkulið sem að mætir Skagaliðinu hér. Og en IA 8 hörkulið einnig. Þetta örugglega mjög spennandi og skemmtilegu leikur framundan hér. Og já, mér sýnist að vera Skagamenn sem að ætli séu Víkingarnir sem byrja leikinn. Já, það gestrisnin hér. Og þau bara byrja þetta. Það eru Víkingar sem hefja leik. Og Skagamenn fara beint í. Það svo sem verjast á eigin vallarhelmingi hérna til að byrja með. Kemur síðan, koma Víkingarnir fram, vel gert, frábær vörn hérna hjá IA. En Víkingar byrja hérna á pressu. Setja pressu á Skagalið en fín varnarvinna hérna hjá IA og þeir snúa vörn í sókn hér. Komast ekki í gegn. Og þá það Víkingarnir að þreifa fyrir sér markvörður. IA kemur hérna vel út úr teiknum, lokar á, en koma þessu síðan frá. Það greinilegt að uppleggið hjá Víkingum hérna að setja pressu á IA-liðið strax í byrjun. Bara spurning hvort að Skagaliðin að standast þetta fyrsta áhlaup. Það allavega ekkert að gefa mikið færi á sér hérna. Kemur sendingin nær ekki í gegn. En Skagamenn ná ekki að losa sig út úr þessu eða hvað. En verjast mjög fimlega hérna. Greinlega búið að hér kemur reyndar Víkingsliðið við það að sleppa í gegn. Ná skoti, en það í varnarmann á öðru skoti, það líka í varnarmann, en þetta endar síðan í fanginu á markverði IA sem var vel vakandi hérna fyrir aftan vörnina. Og eins og lög gerir það fyrir, spilaðir út úr þessu hérna, senda hann út á vinstri kantinn. Mikil barátta þar, en Víkingar enda með boltan hérna, en þá koma Skagamenn í pressuna sem að ber ekki árangur og Víkingar að komast hérna upp að vítateig IA en ekki, þeir komast ekki lengra en það. Enga til í leiknum, hér nú nartað í hælana auka spyrna dæmt, sýnist mér. Og þá geta Skagamenn aðeins anda léttar og þreifa fyrir sér framar á vellinum hérna. Og Skagamenn spila bara tilbaka en þurfa að reyna að koma sér hérna upp kantinn en vinna innkast eða innspark, heitir það víst. Já, en það komið í gang á ný. Rekur hann fyrir markið hérna þvert yfir völlin yfir á vinstri kant og missir stjórn á honum og missir hann út af. Þá koma Víkingar. Nálgast núna þeir að koma sér í skotfæri loksins. Fer skot af varnarmanni og aftur fyrir fyrsta svona raunverulega hættan sem Víkingar ná að skapa sér hérna í þessum leik. Og vinna hornspyrnu. Og þá boltinn inn á fjær, boltinn laus í teiknum og þeir ná að koma þessi yfir línuna. Þetta var virkilega vel gert hérna hjá leikmanni númer 10 hjá Víkingum. Og Víkingar komnir yfir 1-0. Það var svo sem
búið að liggja í loftinu. En virkilega gaman að sjá þegar að á þessu móti hvað þjálfarar eru duglegir að í rauninni að sko kenna sínu leikmönnum svona þessi grunnatriði. En þá koma Skagamenn upp hægra megin en boltinn út af og ég held að Víkingar eigi þennan. Já, það heyrist þó og það eru Skagamenn sem að eiga þetta innspark. Já. Og Skagamenn hérna í ágætistöðu. Og þetta er komið í leik hérna. Finna Samir að spila tilbaka hérna. En Víkingar en frábær vinna tilbaka hérna hjá Skagamönnum og ná að stoppa þetta upplaup sem var nú efnilegt. En þá koma Skagamenn í staðinn. Þeir eru komnir hérna 2 á móti markmanninum og skotfæri og það er fyrsta mark Skagamanna í leiknum hér. Þeir jafna metin, játa sig ekki sigraði hérna eftir þetta fína mark hjá Víkingum og Skagamenn búin að koma sér all svakalega inn í leikinn. Fínasta skot, gjörsamlega óverjandi fyrir markmann Víkinga og þessi leikur er bara komin í gang og ómögulegt að segja á þessum tímapunkti hvort liði hrósar sigri, ekki það að úrslitin skipta öllu máli í þessu. Þá koma Víkingar, þannig aðalega þessi gleði og þetta er fínasta sending hérna. Víkingar sloppnir í gegn, markmann út úr markinu. Þetta er, hann er að loka hérna virkilega vel og skotið og varnarmennin svo sem vel með á nótunum einni og hreinsuðu þetta upp. En þessi bolti var á leiðinni framhjá, ekki síst fyrir tilstilli markvarðar í sem hann er að loka hérna virkilega vel. Og Skagamenn áttur að innspark hérna. Búin að ná að vinna sér vel inn í leikinn eftir svona erfiða byrjun þar sem að Víkingar pressuðu mjög stíft og settu pressu á þá strax frá upphæði. Spila tilbaka, boltinn yfir til vinstri og þá koma Skagamenn og hér er maður laus alveg á auðum sjó en Víkingar bakka vel og stöðva þetta áður en að allt fór í vaskinn hjá þeim. En Skagamenn gefa það ekki eftir, vinna boltan hátt á vellinum en Víkingar verjast þessu fimlega. Gríðarleg barátta. Sendingin yfir á miðina, þetta er vel spilað. Þá kemur pressan á Víkingum, Skagamenn komast í gegnum hana en boltinn út af og Skagamenn eiga innspark hérna á miðjunni. Kemur skipting hjá Skagamönnum. Markaskorarinn kemur af velli en Skagamenn gefa sér góðan tíma í þetta. Og leggjast að vinna annað innspark sennilega. Jú, Skaginn á þetta. Mikil þvaga hérna á vinstri kanti. Það þarf að finna einhverja leið í gegnum þetta. Þetta er gríðarlega stíf pressa Víkinga. Og nú er það Víkingur sem á innsparkið. Lokuðu þarna vel á sóknarmöguleika Skagamanna. Og þá er það Víkingar sem að leggja af stað. Spila hérna inn á miðuna fram hægri kantinn. En Skagaliðið við búið að vinna boltan. Þetta spil stöðvaði Víkingum en hann endar hjá markverði Skagamanna sem að kemur hún bara beint í spil hér. Spila hér fyrir markið sem getur verið hættulegt fyrir lið sem að ráða illa við það en þeir leystu þetta mjög vel Skagamenn og komu boltanum frá en Víkingar aftur konu með hann, sendingin í gegn. En markverður í að vinna boltan, tekur hann upp hérna ávart fyrir utan teig
og aukaspyrna dæmd réttilega á fínum stað Víkingar. Þetta er og hann má nú vist ekki rekja hann að stað úr þessu. Þeir taka þetta, bjóða þessi stutt hérna en boltinn fastur inn á tegin og síðan aftur fyrir og hvað er hotspyrna eða hvað? Skagamenn búin að vinna boltan. Staðan ennþá 1-1 hérna og þessi leikur er gjörsamlega í járnum. Víkingar eflaust meðvitaðir að Skagamenn geta sótt hratt sem þeir eru að gera hér, komnir upp í vinstra hornið, vanda mann inn á tegin en skýlir boltanum vel hérna. Komnir inn á teig, þetta er lagt út, Víkingar koma þessu frá. Síðan kemur hérna spurning hvort þeir ná sér í skotfæri. Þetta er skotfæri, vörnin vel á verði, komur frábært úthlaup hjá markverði Víkinga sem að stöðvar þetta á ögur stundu. Skagamenn voru að spóla sig í gegnum vörnina en þeir þurftu að komast fram hjá markverðinu líka sem að bjargaði þessu fyrir Víking. Og Skagamenn halda pressunni, búin að vinna annað yngast hérna, kemur síðan skot, það er í varnarmann og þá snúa Víkingar vörn í sókn. En Skagamenn eru mannaðir vel tilbaka, þetta er frábær tilraun hérna hjá leikmanni Víkings. Skagamenn spila fyrir markið og undir pressu. Fellur eitt Skagamanna við hérna en þetta er liðsheild, það er nokkuð ljóst, menn leggjast á bæn með þeim sem að lá þarna en hann er búinn að harka þetta af sér og Marino sem að lá þarna og kemur langur bolti í gegnum allan pakkan og hér er dauðafæri á Skagamönnum en frábær markvarsla, þeir fylgja á eftir Skagamenn og komast yfir 2-1. Já, það er spurning hvort að þetta er markið sem ræður úrslitum hér. Þetta var frábær stungusending hérna í gegnum miðja vörn Víkings. Og ja, það er vist að taka miðju. Og Víkingar vildu Olmir komast í sókn. En þetta var virkilega gott mark fyrir heimamenn í IA. Og fylgdu hann vel á eftir skoti sem var frábærlega varið af markverði Víkinga sem er búin að eiga stórleika. Hér kemur sendingi fyrir tegin, þeir rétt missa á honum hann. Þarna voru þeir óheppnir Víkingar. Í rauninni var ekkert annað eftir en að renna boltanum yfir línuna. Það hafðist ekki í þetta sinn. En Víkingar hérna pressa hátt á vellinum en Skagamenn koma þessu í leik. Minni enn og aftur á það, við verðum hérna í beinni útsendingu hérna frá IA TV vellinum alveg til klukkan 4. Lokaleikurinn í dag verður einnig í beinni lýsingu hjá mér klukkan 15:45 þegar IA 9 tekur á móti Stjörnunni 11 en leikloki hér, fínn Skagasigur hérna á sterkuliði Víkinga og ég segi bara enn og aftur góða skemmtun í dag og njótið lífsins. Takk hérlega fyrir okkur í bili.
Ægir, strax út. Þessi skot, þessi skot. Áfinn. Spila hratt. Spila framar. Hey, Tígur, hey, ekki legg spjall, áfram, ekki langt geim.
Rólegur. Saman, góða sendingu. Geggjur sending. Kemur. Stefán. Elli. Lárus fer, bara Lárus.
Flóki!
Ha, yani krossabur, kan je weer sekarang? Emil, Mattias! Nej, Kolbjörn Mattias! Attan, Benjamin och Emil. Okej, Benjamin. Emil, börja. Nej, stå, det är inte börja. Hjälp över till dig, hjälp! Ja. Kolbjörn! Tillbaka! Vad säger jag? Benjamin! Steinar! Benjamin skiptið! Hver Steinar? Fljótur rótin! Farja! Kolbjörn! Hjörtur, komdu framar! Strákar, áfram með þetta, koma! Emil!
Halló, strákar! Valur! Steinar! Skiptast í kjöld, markinu! Hey, áfram, áfram! Tilbúin, áfram, áfram! Benni, harðu upp bara, hérna, Benni, verður uppi! Það er mig, sjá sendi, sendu, Benni!
Hjörtur! Emil, hjálpu! Káir, áfram! Hjörtur! Vörð! Hjörtur! Áfram, Káir! Gætum ekki! Emil, áfram!
Ekki bara undir. Vel gert, Jónas! Já, vel gert, það er Jónas! Já, flott, fyrsta þú! Flott fyrsta! Jónas, Mattias, fint snacka! Mattias, þú!
Legnir, stuttir!
Flott þetta Gústi! Og spila!
mættu við. Hvað með þér? Minn.
Strákar, við ætlum ekki vera inn í þessu svæði, þetta er lokasvæði.
Aron!
bara nýjan hérna líka. Lagi. Kerðu áfram! Sterkur Einar!
Joshua. Nei, það er einn spark, í er á. Í er á einn spark. Stiltu upp, Danni, útið fram með mannstu, Joshua. Joshua. Joshua mannstu til börn. Defense. Joshua.
Strákar, ekki vera inni. Á ekki vera innan hann. Við erum með krák með þetta. Já. Þetta svo bara...
Gunnar Hingstad, fram á við! Aron! Aron!
vörn! Steinar! Ían tilbúin að sparka honum. Koma, koma! Koma Steinar! Koma Steinar, koma, kera! Kera! Koma Steinar! Heiða, skjóttu það! Áfram!
Fram með, Daniel!
Steinar út frammi. Já, ok. Joshua.
Jæja, þá er komið að því. Síðasti leikurinn í þessari marathon útsendingu hjá okkur hérna frá IATV vellinum þessa helgina á Norðurálsmótinu á Akranesi. Framundan leikur IA 9 og Stjarnan 11. Og það fer vel á því að það séu Skagamenn sem að slá botnin í þessa útsendingu hjá okkur að þessu sinni. Stjörnumenn eru mættir á stöngina og Skagamenn eru að koma hérna inn á núna. Þetta er fjórði leikur. Fjórði leikurinn þessa helgina sem við lýsum hér í beinni frá. Við höfum haft hann síðan þegar að IA-lið kemur á IATV völlina þá lýsum við honum og gerum jáfnvel viðburðinn ennþá eftirminnilegri fyrir þessa drengi. Hefur þó þeir sem hafa nú kannski verið að horfa undanfarnar mínútur hafa kannski séð að það er upprisið smávegis vandamál hérna á IATV vellinu þar sem að leikboltinn hvarf og vonandi finna aðstandendur liðana eitthvað út úr því að það tekist hingað til síðan að boltinn fór. En enginn er leikur án bolta. En komin bolti, komin tveir boltar. Og þá getur þetta hafist. Eins og ég segi, IA 9 mættir til leiks gegn Stjörnun 11, loka leikurinn í Norðurálsmótinu 2021. Og þetta er komið á stað, það eru Skagamenn sem byrja með boltan. Kominn strekkingsvindur hérna á Skaganum. Og það eru sem fyrr, við hefum séð þessi leikur að byrja að svipa eins og aðri leikir sem við höfum séð hjá IA að gestirnir byrja strax á að setja pressu á Skagaliðið en svo var það spurningin hvort að Skagamenn ná að standa það af sér. Eflaust komin þreyta í mannskapinni. Gott, ég veit ekki betur en þetta sé 13. leikurinn sem að þessi lið er að spila þessa helgina og það er töluvert mikið fyrir þessa fætur. Og Skagamenn eru hér að ná að losa pressuna og eru að komast hér í fyrsta skotið. Það er varið, frákastið er Skagamanna en Stjörnumenn búin að vinna boltan og geysast hér fram. Heiðmar reynir að halda í við á, kemur skotið, það er fallega varið af markverði IA. Kemur þessu vel frá, hann er að Skagamenn ná að endur skipuleggja sig. En sjáum að Stjörnumenn eiga hérna innspark á úti hægra megin. En Skagamenn mynda einhvers konar skjaldborg í kringum. En hann næri að senda þetta í gegn og hér kemur skotin enn og aftur vel varið og kemur annað skot og enn ver markvörður Skagamanna. Hann er staðráðinn í því að halda hreinu hérna í beinni útsendingu hjá okkur. Þrígang sem hann er búinn að ná að stöðva hættuleg skot Stjörnumanna. Skagamenn í smá basli með að komast frá markinu. Kemur síðan skot en það er að varnarmanni og aftur fyrir. Já, hann reyndar að Stjörnumenni voru ekki mikið að bakka frá Skagaliðinu. Kemur fastur boltinn í teginn, smá kinks þarna. En Stjörnumenn halda boltanum. Nauðvörn hjá Skagamenn núna. Kemur boltinn aftur inn á teginn. Skagamenn komast í boltan, ná ekki að koma honum frá eða hvað.
Stjörnumenn ætla sér að skora hérna snemma í leiknum en Skagamenn ekkert á þeim buxunum að leyfa þeim það neitt og boltinn nú ennþá inn á sýnist mér eða hvað Skagamenn ná að standa þetta af sér en enn eru þeir að ógna hér og hérna kom það hlaut að bresta stíflan frábært skot þarna í hliðanendið innanvert bláhotnið algjörlega óverjandi fyrir markverðin sem við búin að verja í þrígang alveg ótrúlega vel. Þá var það miðja hjá Skagamunni ætlaði að ná að svara þessu. Kemur miðjan, sendt tilbaka, þeir spila upp miðjuna, kemur pressan frá Stjörnunni og Skagamenn ætla sér hérna upp vinstri kantinn, ekki vissir þó. Stjörnumennir eru þéttir fyrir, eru að spila hérna. Það eru 5 útileikmenn í báðum liðum og það þrengir umtalsvert, það munar hvern leikmann plássi sem þeir hafa til þess að spila boltanum. Og það eru, ætla að séu Stjörnumenn sem eiga innspark hérna út á hægri kantinu. Mikið farið upp hægra megin fram að þessu í leiknum. Og kemur sendingin aftur fyrir vörnina í að vörnin sem einn maður þarna úti vinstra megin það eru núna Skagamenn sem eiga einsparkið komast ekki langt gegn Stjörnumönnum sem eru þéttir hérna fyrir kemur boltinn fyrir markið kemur skot og þarna það varnarmaður Heiðmar nær að kasta sér fyrir þetta og væntanlega hornspyrna sem að Stjörnumenn eiga vel bjargað þarna ætla sér ekki að missa Stjörnumenn of langt fram úr sér hérna Svona mót reynir svakalega á úthald, bæði líkamlegt og andlegt úthald þessara drengja sem eru kannski sumir hverjir að spila í fyrsta sinna á móti. En þetta er búið að vera mjög skemmtilegt og vel heppna mót hjá knattspyrnufélagi í að það er stórt hrós skilið fyrir sína framistöðu hérna, þetta er búið að ganga mjög vel. Tímaáætlanir staðist virkilega vel og ég held að það er bara skemmt sér konunglega, ekki síst eftir að hætta að regna. Það rigndi aðeins hérna á föstudaginn. En þetta fína veður búið að vera þó að blási aðeins. Það er allir þurrir. Og ætla Skagamenn að ná að svara þessu marki Stjörnumanna. Hafa ekki náð að ógna marki Stjörnunnar almennilega hinga til með, þó með einu skoti. Það eru Skagamenn sem eiga einspark. Það var lítið pláss til að vinna með. Finna þó eitthvað. Stjarnan pressar og þeir eru að sleppa hérna í gegn. Komnir inn á teiginn og bæta við öðru marki. Ekkert við þess að gera. Stjörnumenn bara einfallega beittari hérna í þessum loka leik Norðurálsmótsins. Hafa einfallega bara meira á tanknum sýnist mér. Ímir þjálfari reynir að leggja sína menn áfram hérna. Skagamenn konum með þetta í gang aftur en Stjörnumenn eru bara mjög ákveðnir hérna og en reynir á varnartaktík Skagamanna og það sjáuð bara þeir keyra sig hérna í gegn ætla sér þetta bara Stjörnumennir kemur sendingin inn á miðuna vörnin nær að vera fyrir kemur hörkuskot upp í bláhotnið. Frábært mark
og staðan 3-0 fyrir Stjörnuna. Og þá er spurning hvað Skagamenn gera. Það er nú ekki mikið fundist í akurnesiskum knattspyrnumönnum að gefast upp svo auðvitað. Ég held að kemur sendingin tilbaka og Skagamenn pínu óðagot á þeim hérna í vörninni og Stjörnumenn að ógna eina ferðina enn og hérna skot í stöng, boltinn rekkur út í teginn og hvar endar þetta? Skagamenn hendar sér fyrir boltan og ná að koma þessu frá. Þarna munaði litlu að Stjörnumenn að bæta við fjórðamarkinu. Þeir eru aftur komnir hérna en frábærlega gert í markinu og Skagamenn á síðan að setja hann út fyrir. Já, það er síðustu droparnir hérna. Báðum liðum. Hvað náðu þeir að kreista fram hérna á loka mínútunum. Kemur hár boltinn á teginn, Skagamenn vinnan og þetta endar í fanginu á markverðinum. Og sjáum bara þreytuna sem að er. Stjörnumenn er ekkert að bakka frá þeim. Það vekur athygli. Það hefur verið svona, ætlast til þess frábær markvarsla, boltinn lekur hérna, fer hann út af hérna, en aftur varið stórleikur í markinu hérna. En já, það er nú ætlast til þess í mótinu að liðin bakki frá, leyfi liðinu með boltana spila út. Það er bara og Skagamenn bara einfaldlega komast ekki út úr eigin vítateig. En cirka kannski 2 mínútur eftir af þessum leik. Staðan er 3-0 fyrir Stjörnuna, kemur fastu boltinn á teginn og þetta skot siglir yfir markið. Skemmtilegt tilþrif hérna. Já, kemur Stjörnuþjálfarinn og ýtir sínum mönnum aftar á völlinn sem er vel, þannig að Skagaliðið ná að spila út og sjáum hverju það breytir. Stjörnumenn ná síðan hins vegar að pressa á þá hérna og eru komnir í 4-0. Óverjandi skot hérna af stuttu færi og það er engin leið tilbaka fyrir Skagamenn. Í þessum leik held ég að vera að segja því miður. Og þá er leik lokið Norðurálsmótinu 2021. Já, formlega lokið einnig. Og þarna í þessum síðasta leik sáum við Stjörnuna 11 sigra í að 9 með 4 mörkum gegn engu. En eflaust búið að vera gaman hjá þeim öllum. En við förum að kveðja einfallega hérna frá IATV-vellinum á Norðurálsmótinu 2021. Þetta er búið að vera stórskemmtilegt. Heilir 74 leikir í beinni útsendingu hjá okkur hérna. Það eru 888 leikmínútur og stærsta útsending okkar á hverju ári og við hlökkum mikið til að koma hérna aftur á næsta ári. En áður en að ég kveða þá langar mig að þakka kærlega þeim sem stóðu að þessari útsendingu með mér. Arnar Óðinn Arnþórsson, Heiðar Már Björnsson, Ingimar Elvar Ágústsson og Snorri Kristlisson. En sjálfur heiti ég Örn Arnarsson og frá IATV-vellinum á Norðurálsmótinu ætla ég bara að þakka kærlega fyrir okkur og bara hafi það sem allra best.